Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Ekipa AS Bidau rekolla pontus tolu hafoin manán nia adversáriu Rakambian FC United ho skor 3 a 0 iha jogu kontinuasaun Tasa Referendum tinan ne'e. Ekipa rua hatudu jogu ne'ebé atrai tebes adeptu sira, maske jogu ne'e rasik hala'o iha udan laran, maibé ekipa rua hatudu tékniku, tátiku iha kampu. Iha primeira jogu, ekipa AS Bidau ne'ebé hatais farda kór kinur kahur ho metan, fó kedas presaun ba ekipa Rankambia ne'ebé hatais farda kór mutin no metan. Liuhusi servisu hamutuk iha kampu, jogadór AS Bidau ne'ebé joga ho tékniku tátika, lansa xutu no ataka ba área ekipa Rankambia. Rezultadu 3 a 0 ne'e halo AS Bidau kontinua hakat ba iha jogu tuirmai Tasa Referendum tinan ne'e. Treinadór AS Bidau, Gusti Exposto, kontente tanba bele manán iha jogu ne'e, no kapitaun ekipa Rankambia, Francisco Mok, hateten jogu ne'e importante liu mak kria amizade entre timoroan sira. Ekipa hasoru ekipa Rankambia i ami satisfeitu tebes tanba ami ekipa konsege manán ho 3-0. I jogu ne'e ami furak tebes tanba ami komunidade Timor, i komunidade boot iha ne'e, ami halo jogu ne'e para ami bele halibur malu, para bele koñese malu di'ak ita. Jogu ne'e importante ba ami, maibé ida importante liu mak ami-nia amigavel, para ami bele koñese malu di'ak ita. Kontente tebes ho partisipasaun ida-ne'e, iha tinan ida-ne'e, maski ho situasaun difikuldade barak ho COVID-19, maibé ami tenta nafatin partisipa, atu nune'e ami komemora nafatin Referendum Cup ne'ebé mak akontese tinan hira liubá, iha 1999, ne'e duni ami partisipasaun ne'e ba ami-nia rain Timor, ami hakarak fó hotu ba ami-nia rain Timor, ami hakarak oferese ne'e ba ami-nia rain Timor. I ne'e la'ós jogu mak importante liu, amizade mak importante liu. Importante liu mak komemora nafatin ita loron memoriál, loron espesiál ne'ebé ba timoroan hotu nian. Klube ne'ebé partisipa iha Tasa Referendum ba tinan ne'e hamutuk 15 no jogu ne'e sei termina iha fulan oin. Clementino Maia, GMN.